نحن لن نستسلم، ننتصر أو نموت. إننا الأبطال لا نحني الرؤوس، إننا للمجد أرخصنا النفوس. خالد في البر كان ليث حق، في البحار كان حوتا بربروسا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца Макка бахъиялъул бицунеб буго, диналъул вацал. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, уже гъоб КагӀбаялда, Маккаялда жанивеги лъугьун, КагӀбаялда сверун тӀаваф гьабулелъул. Гьениб тун букӀана нилъеца дарс. Ибну ГӀаббасица, радияллагьу тагӀала гӀангьума, абулеб буго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Маккаялда жаниве лъугьанила гьаб Макка бахъулеб къоялъ, гьеб КагӀбаялдаги рукӀанила сверунги, тӀадги киса-кирего 360 хъанч. Гьаб сверунги, тӀадги киса-кирегоха. Щибаб къабилаялъул, гьал гӀарабазул къабилабазул жинди-жиндир гьаб хъанч букӀанила. Илбисалъ щулаги рукӀанила гьел гьенир гьарун, гьаб тӀохьи тӀезеги тӀун, щулаги гьарун, гьадин щула рукӀанила гъол тӀохьиялдалъун гъол илбисалъ гъол гьарун. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀанила, кодоб хьоп букӀанила аварагасда. Гьагъаб хьоп щибаб гьагъаб хъанчалде аскӀове щвараб мехалъ гьадин битӀизабуланила аварагас гъолда, гъоб хъанчалдацин гъвайчӀогунха. Гьагъаб хъанч кӀалагъоркье речӀчӀуланила. Гъодинан щибалде гъоб гьесизе гъоб хьопги гьабула вачӀанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аятги цӀалулаго: «جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا». ХӀакъаб жо бачӀана, исламха дин бачӀана, гъоб батӀулаб, мекъаб иш жанибго гӀанкъана, хӀакъикъаталдаги мекъаб жо кидаго жанибго гӀанкъараб букӀуна, кида бугониги хӀакъаб жо тӀалъи босула хӀакълъиялъха. Гьединаб аятги цӀалулаго вачӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кинадаго аскӀове щвана ва гьадланго гьесизе ккеябул гъолги кӀалагъоркье речӀчӀула рукӀанила. Гьанчи гьедиланги вачӀун, гьагъадилан вачӀана авараг жаниве, гъоб чӀераб гамачӀалда истиламги гьабунила убачха. Ялъуни гъов хӀайваналда вукӀун ватани, гъолде гъоб ишара гьабунила тӀилалъгун, цинги гъоб тӀилалда убач гьабунилаха. Гьагъадилан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, тӀавафги гьабунила гьениб сверун гьаб жоялдаха, КагӀбаялда. Хадуб аварагас амру гьабуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кинавниги гьагъал хъанчал рекке гъурейила абун, гьелги гъуранаха хадур. Зубайрица, Зубайр бин ГӀаввам, радияллагьу тагӀала гӀангьу, Абу Суфьянде абунила, бищун тӀоцебе гьаб Гьубалила абураб, гъоб гъозу бищун кӀудияб хъанч буха Гьубал. Гъоб гъуранила, гъоб гъурун хадусан Зубайрица абуна Абу Суфьяниде, гъоб УхӀудалъул къоялъ, УхӀудалда гьаз Къурайшияца бергьенлъи букӀина босун. Дуца дагӀба бала букӀараб гьеб Гьубал бугила жеде гьаб нигӀмат кьураб, бергьенлъи кьураб, гьеб Гьубал бекканила. Абу Суфьяница абула, дуца гьанчи гьеб тейила, Абу Зубайрха, цебе букӀараб, гьаб ислам жинца босулеб цебе букӀараб жо, ялдалъун жинда гӀайиб гьабугейила. Гьеб жинда бихьанилаха, цохӀо гурев БетӀергьан Аллагь вукӀунаревлъи жинда бичӀчӀанила. Гьедин абуна гъосгиха. ГӀали асхӀабас бицунебго, радияллагьу тагӀала гӀангьуяс, живги вачун авараг ана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Къасимихаца КагӀбаялде цеве. Цинги аварагас жинда абунила гӀодов чӀайила. Жив гӀодов чӀанила гьаб КагӀбаялда аскӀовха, КагӀбаялъул рагӀалда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир гъажи-бутӀруде тӀаде ваханила. Цинги абуна тӀаде вахъайила. ТӀаде вахъанила жив аварагасдацин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндирго цо загӀифлъи, жинда жив вачизе кӀвечӀолъи бихьараб мехалъ, аварагас абуна кӀусайила цӀидасан. Жив кӀусанила, цинги абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мун вахайила жиндир гъажи-бутӀруде тӀадеха. Жив ваханила. Цоги риваяталда абулаго, гъодин аварагас абураб мехалъ ГӀали асхӀабас абунила, цоги риваяталда ГӀалиде абунила, гъодин тӀадеги вахун, жив вахъун чӀараб мехалъ гъол тӀад ругел, КагӀбаялда ругел, дол делизан ругел дол хъанчал гъурейила. Жинца абуна, я Аллагьасул Расул, мун вахайила жиндир гъажибутӀа тӀаде, аварагасде тӀаде вахине бокьичӀунха гӀалияс гьаб. Жинда кӀоларила тӀаде вахинеха. Гъос абунила, мун вахайила, ГӀали, гьаб авараглъиялъул бакӀлъи дуда баччизе кӀвезе гьечӀила жиндирха. Цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀаде ваханила ГӀали асхӀаб, радияллагьу тагӀала гӀангьу, вахинеги вахун, ГӀали асхӀабас абулебго, жив тӀаде вахараб мехаца авараг вахъанила, авараг вахъараб мехаца жив КагӀбаялде тӀаде ваханила. Гьанже хӀакъикъаталда КагӀбаялъул борхалъи хасго хӀежалдаго чиясда бихьанха. Чиясде тӀаде чиги вахун КагӀбаялда тӀаде рахине кӀолароха. Гьаб аварагасда тӀаде вахун, авараг тӀаде вахъараб мехаца жив КагӀбаялде тӀаде ваханила. Ай Аллагьас аварагас кьураб мугӀжизатха. Цинги об кин цо вохиялъ жинда ракӀалде кканила абулаго ГӀали асхӀабас, радияллагьу тагӀала гӀангьуяс, жинде бокьани зодиб бугеб цӀва жиндихъе кквезе, гьев аварагасда тӀадги вукӀаго жинда гьебги кӀолила кканила жинда ракӀалдеха. Гьадин довеги жив вахараб мехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, рехейила гьенир ругел хъанчал. БатӀа-батӀаб жоялъ гьарурал рукӀана хъанчалги, цо рукӀанила гьаб медалъул гьарурал, цо рукӀанила матӀуялъул гьарурал, гьадлан дураса реханила ГӀали асхӀабас, радияллагьу тагӀала гӀангьуяс, гьагъабго гъов рехулагоги, гьагъабго аят цӀалул рукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, «جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا», илан гьагъаб аят цӀалул рукӀанахъо. Гьебго Ибну ГӀаббасдасан бицунеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьума, гъол хъанчазул хӀакъалъулъха, гъоб щибаб гъоб гӀарабазул къабилаялъул рукӀанила гъол хъанчал. Гьенире Маккаялде хӀеж гьабизе, хӀакъикъаталда гьезие хӀеж гьабизела рачӀунанила гъол, киналго гӀарабалха. Цин гьезие жоги хъоланила гъоз дора, дова. Гьаб цинги КагӀба-рукъалъ зигара гьабунила БетӀергьан Аллагьасде. Я БетӀергьанила, кидалъизегӀанила гьаб жинда сверун, гьал хъанчазе, дуе лагълъиги гьабичӀун хъанчазе лагълъи гьабизе бугел гьал гӀадамаца. КагӀба-рукъалде Аллагьас вахӀю рещтӀанила, жинца кватӀичӀогон, гьаризе руго, гьабизе буго гьединаб къагӀида, дуда сверун рукӀине руго сужда гьабулелги, рукугӀ гьабулелги, дуда сверун тӀаваф гьабулелги жиндие гӀоло. Гьедилан гьеб дуда сверун гьагъаб тӀаваф гьабизеги, сужда, рукугӀ гьабизеги, какал разеги духъе рачӀине руго киса-кирего, гьагъаб хех гӀедегӀун, гьагъаб цӀум, гьагъаб боржун гӀедегӀулеб гӀадилан. Гьедиланго гъира шавкъалдаги рачӀинего духъе гӀадамал, ай бусурбабиха, рачӀине руго гъоб хӀинчӀ жиндирго ханиде тӀаде унеб гӀадилан, гъира шавкъалда. Гьагъадилан рачӀине ругила дила вахӀю гьабунила КагӀба-рукъалда БетӀергьан Аллагьас. Гъодин гъоб тӀавафги гьабун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, КагӀба-рукъалде жаниве лъугьанила. Ай, КагӀба-рукъ гъолъул нуцӀаги раханлъида букӀунеб кӀараб. Гьанчи гъоб букӀуна, мисалалъе, КагӀба-рукъалъул нуцӀалъул кӀулал букӀунан, гъоб цӀакъ къиматаб хӀалтӀи цо къабилаялъухъ. Цинги гъоба бугеб Замзам, гъоб Замзамал жаниса бокьа-бокьав чияс лъим бахъизе бегьуларо. Именно гъоб Замзамалъе хъулухъ гьабулеб, гъобаса лъимги бахъун хӀажизабазе лъим кьолеб цоги къабила, гъодилан хӀурматалда букӀуна. Билал асхӀаб, радияллагьу тагӀала гӀангьу, ГӀусман бину Аби ТӀалхӀатихъе витӀун кӀулал росеха, гъо ГӀусман бину Аби ТӀалхӀатил тухум, гъодин гъоб тухумалъухъ букӀараб жо буго кӀулал ГӀусманихъе щваралха. Гъодилан кӀулал росун гъовги вачӀун, жаниве лъугьанила авараг Макка, гъоб КагӀбаялде жаниве. Гъоб КагӀбаялда жанирги рукӀанила гъоз рахъарал суратал Ибрагьим аварагасул, ИсмагӀил аварагасул, гьалав цо какарал жедецаго гьарулел чӀорадалъун пал тӀамулеб букӀун гъоз. Гъоб чӀорадалъун пал тӀамулайла ИсмагӀил аварагги, Ибрагьим аварагги, гъозул рахъарал суратал, цоги-цоги сураталги, гъолги ГӀумар асхӀабасе амру гьабунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жуго жаниве лъугьинелде, гъол киналго суратал гъура жаниса рацӀцӀейила абунха. Гъосги абунила, гъоб Ибрагьим аварагасул, ИсмагӀил аварагасул суратал рихьараб мехалъ гъал чӀораца пал тӀамулайла гъоз рахъарал, Аллагьас чӀвайгийила гьеб къавм, жидеца авараг гьавурав гъоба сураталдаха, чӀораца гьагъал палал тӀамулелъулха, гьединав вукӀинчӀелъуйила гъоха, гъоб буго кинабго гъоб капурзабаца гьабулеб кӀараб жоха. Цинги аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аят цӀаланила, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, Ибрагьим аварагасул хӀакъалъулъ Аллагьас Къуръаналда абулеб бугеб: «ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين». Ибрагьим авараг вукӀинчӀо, я жугьутӀав вукӀинчӀо, я насранияв вукӀинчӀо. Гьев вукӀана бацӀцӀадаб дин гьабулев бусурманчи, гьев вугин мушрикунадаса вукӀинчӀо. Гьедин аятги цӀалун, гъоб ГӀумар асхӀабасда жанисул сураталги рацӀцӀинарун, жаниве лъугьана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, КагӀбаялде жанивеха. Гьесаго цадахъ гьениве Усамат бин Зайдги лъугьанила жаниве, радияллагьу тагӀала гӀангьу, Билал асхӀабги лъугьанила, ГӀусман бин Аби ТӀалхӀатги лъугьанила. Цоги риваяталда Фадлул бин ГӀаббас, ГӀаббасил вас Фадлул, гьасул вацгӀалха аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьелев ГӀусман бин Аби ТӀалхӀат, Усамат, Билал, Фадлул, гьев ункъавго асхӀабги лъугьана аварагасда цадахъ гъоре жанире, КагӀбаялде жаниреха. Гьенибги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, кӀиго ракагӀаталъул как банила. КӀиго ракагӀаталъул как банила гьениб жаниве аварагас, цоги риваяталда абулеб буго, гьагъаб щибаб гъоб КагӀбаялъул уголалдеги ун аварагас дугӀаги гьабунила, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Цоги риваяталдацин абулеб буго, жаниб как бачӀила аварагас, жаниб киса-кибего щибаб углабадаги щун дугӀаги гьабун, къватӀивеги лъугьун, чӀераб гамачӀалдаги нуцӀидаги гьоркьоб бугеб бакӀал, мультазамил абулахъо, гъоба банила ус какха. Ну, гьаб риваятда гьаниб машгьураб гӀадилан бицунеб буго, жаниб какги банила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьединго цинги дугӀаги гьабунилаха. ДугӀаги гьабун, гьениса авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, лъугьанила къватӀиве, къватӀивеги лъугьун Ибрагьимил макъамалде аскӀове вачӀанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама. Ибрагьим макъам буго хадуба КагӀба рукъалъул нуцӀида напротив дагьаб рикӀкӀад, цо гьитӀинаб меседил гӀадаб купол, суртида хӀежалде вукӀинчӀев чиясе суртидаги бихьулахъо. Ва жаниб буго Ибрагьимил макъам. Гъоде аскӀове вачӀана авараг, амма гьеб мехалъ авараг аскӀове вачӀараб мехалъ гьеб рикӀкӀад букӀинчӀила КагӀбас, КагӀбалда рекӀун букӀанила, цун букӀана КагӀбалда. КъватӀиве лъугьун хадусан, гьениб гьеб Ибрагьим макъамалда аскӀоб как банила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, цинги аварагас нахъегӀан цӀанила. ХӀанчи нилъеда бихьулев гӀадин дагьаб нахъегӀан цӀанила гъоб цун букӀарабха. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьаранила лъим бачӀайила абун, лъимги гьекъанила аварагас, какиеги чуранила. Цоги риваяталда абулеб буго, гъоба гъоб какги бан, гъоб Замзамалде аскӀове анила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъоб Замзамалде тӀаде вакканила гъоб хӀавузалдеха Замзамалъул. Гьанчи гьаб аварагас цӀунараб куцалъул буго гьаниб, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъоб щивав бокьа-бокьарав чияс гъоба жаниса лъим босулароан, именно гъоб Замзамалда тӀад хъулухъ гьабизе тараб къабилаялъ гурониха. ТӀаде гъойги ваккун аварагас жинцаго лъим гъобасаги босичӀон абунила гъоб Замзамалдехунха. Жинца гьаб гьанисаги босун, жинда гӀадамал нахъе рилълъун, цинги бокьа-бокьарав жинда нахъе рилълъун гьабулабгилаги абун гӀадамаца гъоб лъим гъобаса босиялдалъун, гьаб Замзамалда тӀад тараб гьаб къабила-тухумалъе зарал ккелареб лъалебани, жинца гьениса лъим цӀеланила жинцаго абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, цинги ГӀаббасица босанила гъобаса лъим. Гьаб ГӀабдулмутӀалиб тухум гъоб букӀана гьалда тӀад. Замзамалда тӀад вугевха. ХӀакъикъаталда живго гъоваса вугониха авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ну, авараг гьанив аварагас гӀадин лъахав босулаб кӀун гъобаса. Гьел цинги ва гӀадамал нахъ, жинда нахъе рилълъун, гъоб именно гъоб тухумалъе зарал ккеялдаса хӀинкъун, жинцаго босичӀогун ГӀаббасица босула гъобаса лъим аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе. Гьениса лъимги босун, гьекъезеги гьекъон, какиеги чурун аварагас гьениса, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, цинги гъолда жаниб лъим хутӀиларищха? Аварагасул, гъоб аварагас какие чурараб лъим жедихъего кодобе щвезе, гьурмада бахъизе, цин гъоба жаниб хутӀараб лъим жедего тӀаде тӀезе гӀедегӀел гьабунила асхӀабзабаца. Цоги риваяталда абулаго, хӀатта аварагас какие чурулаго гьагъаб бакӀалъ цогӀаги къатӀра ракьалде тӀаде тӀинкӀинчӀила гӀадамасул, асхӀабзабазул квераде тӀаде гурони. Рес бугев чияс гьекъоланила гъоб квераде тӀаде тӀинкӀараб хадаб гӀемер хъатинаб бачӀанеха, абруса биччи бугони гьаб гьурмада бахунанила гъосха. Гъол цинги жеги ислам босичӀого капурзаби балагьун рукӀанила гъозухъ, гъол асхӀабзабаца гьабулеб жоязухъ гӀажаиблъи гьабун, гьебмехалъ гъозги абунила жедеда я рихьичӀо, я рагӀичӀо хан, гьадилан жиндир хӀурмат гьавулевха. Гъоз ханила абиялъе гӀоло авараглъахъав, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанчи авараг ва Уже гьагъаб кинабго жоги гьабун гьагъав вакӀкӀусун машгидал жанив вугеб мехаца сверун асхӀабзабиги ран, радияллагьу гӀанхум аджмагӀин. Абу Бакр асхӀаб вачӀанила жиндирго эменги вачун, уже канлъи арав чи вукӀан росу эмен. Гъов уже херав кӀудияв канлъи арав чиха. Вихьараб мехаца Абу Бакр асхӀаб жиндирго эменги вачун вачӀин аварагас амула дуца гьев херав кӀудияв чи рокъов щайила течӀев, жив инанила гьесухъе, рокъовеха. Цинги Абу Бакр асхӀабас абула, я Аллагьасул Расул, гьев вугила цӀакъго мустахӀикъав вилълъун духъе вачӀине, мун гьесухъе иналдасаха. Аварагасда цеве кӀусизавунила жиндирго эмен Абу Бакр асхӀабас. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, сосул каранда квер бахъанила. Кверги бахъун абунила Абу Бакр асхӀабасул инсуде, дуца ислам босе, мун хвасарлъила. Жеги ислам босичӀо вукӀунхъав. Босанила Абу Бакр асхӀабасул инсуца ислам, радияллагьу тагӀала гӀанхуас. Цинги Абу Бакр асхӀабас барканила, аварагас барканила Абу Бакр асхӀабасда инсуца ислам босеха. Гьебмехаца гъодилан баркидаги аварагас Абу Бакр асхӀабас абунила, радияллагьу тагӀала гӀанхуас, аварагасде: «Мун хӀакъаб жоялъун витӀар Аллагьас гьакила, дур имгӀал Абу ТӀалибица ислам босиялдаса жив гӀемер вохизе вукӀана жиндирго инсуца ислам босиялдаса». Абу ТӀалиб аварагасул имгӀал ислам босичӀоха гъос. Ва бос босун букӀаран, ай щай гъолдалъун авараг гӀемер вохизе вукӀунха. Аварагасехун бугеб рокьиялъ Абу Бакр асхӀабас абулаго гъос ислам босиялдалъун жив вохизе вукӀана гӀемер жиндирго инсуца ислам босиялдасаха. Гьанчи гьав инсу, гьав херав чияс абичӀа мегежги расги хъахӀлъуларищха, гъоб хъахӀаб накӀкӀ гӀадин цӀо хъахӀлъулареб рас вукӀанила Абу Бакр асхӀабасул инсул, Абу КъухӀафат вукӀана гъосие цӀар. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абунила, белъайила гъосул рас, мегежги, магжирасги, ха ботӀрорасги, чӀегӀералъ хутӀизегӀан. Ай гьаниб бихьизабуго суннатаб буха, хъахӀаб рас чӀегӀераб кьералъ хутӀизегӀан, бокьараб цоги кьералъ белъин. БагӀаралъ букӀа, тӀогьилалъ букӀа, хӀежалда ругеб мехаца рихьула дура багӀараб мегеж, цинги цоги батӀа кьералъул мегеж. Гъодинанха аварагасул суннат буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, ва белъинха. Хнаялъ букӀа, цоги жоялъ букӀаха. Хадув авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьениса вахъун доб Сафа-Марва бугеб доб кӀиябго гьитӀинаб доб борхалъи мегӀералде анила. Сафалде тӀаде ваханила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, КагӀба рукъалъ балагьулагоха. Кверал цереги ккун, Аллагьги рехсолаго дугӀа гьабунила гьениб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, а ансариял, Мадиналъул агьлу рукӀанила гъоркьегӀанха, тӀадегӀан аварагас аскӀор рахинчӀого гъоркьегӀан чӀун рукӀанила. Цоцаде абулар рукӀанила цинги, гъодинан гъоб гӀемераб мехалъ цос КагӀба рукъалдехунги балагьун аварагас дугӀа гьабула бихьараб мехалъ. Жиндирго уже цо гъира багъарун бугила кколила гьасул аварагасухъа, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндирго гӀагарлъи гьаниб бугелъул гьасул Маккаялда, гӀагарлъиялдехунги, тухумалдехунги, ай цо гьанив чӀезе гӀадилан вугила кколила гьав аварагха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Ай Мадиналъул агьлу цоцахъ хӀинкъун, нахъе Мадиналде гъов вачӀинарулаган цоцал гаргадулел рукӀанила. Аварагас рагӀинаридухъа. Цинги вахӀю рещтӀана аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе, гъоз бицараб жоялдалъухъ. Ай аварагасда лъазабуна гъоз бицараб жо. ВахӀю рещтӀун лъугьараб мехалъ бетӀерги борхун аварагас абунила ансарияде: «Я ансариялила, Мадиналъул агьлу, нужеца щибилайила абураб?» Нужеца абунила гьадилан. Гъоз абураб жоха бицана, цинги щайила нужеца абураб? Гъоз абуна, жидеца абунила, я Аллагьасул Расул. Цинги аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жиндир цӀар гьеб мехалъ щибилал кколеб? Нужеца жинди гьаб ислам тӀадегӀан гьабизе кумекги гьабун, кинабниги рахъа жиндие рухӀги кьун, цинги гьаниве щвараб мехалъ, гьаниб Аллагьас бергьенлъи кьураб мехалъ, бигьалъиялде жив щвараб мехалъ, нуж рехун жинца тани, жиндир цӀар гьеб мехалъ щибилайила кколеб? Жиндир сифатал кинавли гьеб мехалъ рукӀунелха? Жив Аллагьасе гӀололъун нужехъе гьижра гьабун вачӀанила, жиндир чӀаголъиги нужеда гъорлъ букӀинебгила, жиндир хвейги нужеда гъорлъ букӀинебгила, ай жив накълузе нужеда гъорлъ вугилаха. Цинги гъол ансариял гъосехун руссанила, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасехун гӀодилаго, жидеца абулаго: «Я Аллагьасул Расул, Аллагьас гьагила, гьеб цо мун жидеда гъорлъ вукӀине, жидеда цадахъ вукӀине бокьилъ гурони, жидеца гьеб гьадин батӀаяб нияталъун абураб жо букӀинчӀила, хӀинкъун абуна, я Аллагьасул Расул, мун тӀокӀов жидехъе вачӀинаревали абунха». Цинги жеде бокьун гьечӀила мун жедедаго аскӀов гурун цогиялъув вукӀинха, Мадиналда гурунха. Аварагас абуна цин, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, БетӀергьан Аллагьасги Аллагьасул Расуласги гьеб нужеца абураб рагӀи гӀузру къабул гьабунила нужерха. Нуж ритӀухъе гьарунила. Гьеб хӀакъикъаталдаги гьале гьаб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъозие цебего абураб жоги букӀана. Доб Маккаялдаго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀараб мехаца доб ГӀакъабаталда, чӀимхал речӀчӀулеб бакӀал, доб хӀежалда ругел чагӀазда лъалаха рукӀарал чагӀазда, доб бакӀалъ гьаб Мадинаялъул къокъа, хӀежалде бачӀараб Мадинаялъул къокъагун авараг дандчӀвараб мехаца, тӀоцебесеб гъол Мадинаялъул агьлу авараггун дандчӀвараб мехаца гъоба цӀехараб букӀана аварагасде гьаз. Гъос исламалдеги ахӀараб мехаца, жинде кумек гьабейилаги гьарараб мехаца, дуда кинила ккола, я Аллагьасул Расул, абураб букӀана гъоз гъо мехацагоха. Жинца, жедеца дуе кумекги гьабила, БетӀергьан Аллагьас уже дуе бергьенлъиги кьун гьазда тӀад кинадаго, мун дурго къавмалде тӀаде нахъвуссине вугищила Маккаялде жалги тун. Добаго авараг гьимизе гьимун аварагас абураб букӀана гьагъабго жоха. Ай, жиндир чӀаголъиги нужеда гъорлъ букӀинебго, жиндир хвейги нужеда гъорлъ букӀинебго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Дов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, амру нилъеца цебеседасда бицанха, 11 бихьинчиги ункъо чӀужугӀаданги амру гьабуна аварагас, гьел чӀвайила абун КагӀба рукъалъул хамалда гъоркь делунел ратайингиха. Гьанчи гьаниб бицине буго нилъеца цо-цо ккун, щай гъол, именно гъол аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, чӀвайила абуравха. ГӀабдулла бин Аби СарахӀила вукӀана, гьелев цояв гъозулъа аварагас чӀвайила амру гьабурав. Щай гъов? Щайгурелъул, гьаб Макка бахъиялде цебего ислам босарав вукӀана гьав, Мадиналде вачӀунха. Аварагасухъе рещтӀунев вахӀю хъвалевги вукӀана гьав. Аварагасухъе рещтӀунев вахӀю гъоб цӀокоялда гьаниб доба хъвалев вукӀана гьав, лав ГӀабдуллаха. Гьанчи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мисалалъе босани, бачӀараб вахӀю, СамигӀун Басир, Аллагьасул кӀиябго сифатха, Аллагь вуго кинабго рагӀунев, бихьулев, Къуръаналъул аят. СамигӀун Басирила хъвайила абураб мехаца, ГӀалимун ХӀакимила хъвалеб кӀумус. Хисизеган аварагас абураб гуро цогияб жоха. Аварагас мисалалъе босани, ХӀакимила жинда хъвайила абураб мехаца, Гъафуру РахӀимила хъвалеб кӀумгус, батӀайсаха. Гьединав хиянат гьарулеб кӀунгус аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьедилан гьагъал гъосул гьасал хиянатаби гьарураб мехаца, гьединго цинги гьал хиянатаби гьарулаго, гаргадулевги вукӀунго МухӀаммада жинцаго абулеб жоцин лъаларила. Аварагас живго жо абичӀун тараб мехацаха, цин лъалареб ккун гьагъадлан гаргадулев вукӀунго. Уже цин гӀадамазда гьоркьоб тӀибитӀараб мехаца гъос хияналъи гьабулеб кӀин, гъос гъов тӀуранила. Капурлъизе, капурлъун ислам рехунги тун Маккаялде. Гьединан дуе тӀуранила, цин гъоб инсан Аллагьас ракьалдасан кинабниги гъоб Къуръанда бугелъул процесс, инсан эбелалъ гьавизегӀан гъоб кинабниги процесс буго, Аллагьас рехсола Къуръанда жанибха инсан кивин жаравалиха. Гъоб аят аварагас гъосие цӀалулеб мехаца гъос хъвазе гӀажаиблъи гьабунила гъос. ГьагъадагӀанги баянго Аллагьас инсан вижараб куцалъул, рехсола бугеб куцалъул, цинги гъоб гӀажаиблъи гьабиялъ, «Фатабаракаллагьу ахӀсанул халикъинила» кӀалалъ абунила гъос, гӀажаиблъиялъха. Аварагас жеги гьабги хӀакъикъаталда аятха, аварагас жеги гъосе абиледевха, рещтӀараб аят, цинги аварагас абунила, гьеле гьеб дуца абураб дуца хъвайила, гьединан рещтӀунги бугила гьеб. Цинги гьеб мехалъ гьединанго вукӀанила гӀадамазул гаргадила, МухӀаммадги вугила авараг, жинхъе вахӀю бачӀунев, живги вугила авараг, жинхъе вахӀю бачӀунев. Гъособ абураб рагӀи рещтӀунеб Къуръаналъулгун данде ккеялъха, гьадинавщинал жал гьарулев вукӀанила гьавха. Гьедин дове Маккаялдагин вукӀанила, Къурайшиядеги, Къурайшият довегин Къурайшияде гаргадулев вукӀанила, жинца МухӀаммад жиндив бокьухъе вукӀанила гьавулаха. Гъос жинде цо жо абуланила хъвал, жинца жиндив бокьараб гурин хъвалароанила. Гьединав вукӀанила гъов, цинги гъов Макка бахъараб къоялъ. Уже гьасдаги рагӀараб мехаца аварагас жив кодове щвараб мехаца жив чӀвайилан абун букӀин, гьев кӀанцӀанила ГӀусман асхӀабасухъе. ГӀусман асхӀабасул рахьда вацукӀунав. ГӀусман асхӀабасухъе кӀанцӀанила гьав, ГӀусман асхӀабасдаги гьаранила гьас жинде аман босайила аварагасухъеха цӀуни, аварагас жиндир бетӀер къотӀиледе. Цо гъов гӀадамал гӀодор риччазегӀан, даб иш, даб цо гӀодоб цозегӀан ГӀусман асхӀабас вахчизавунила гьав. Гьавла гьав ГӀабдуллаха. Цинги гьевги вачун аварагасухъе вачӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе, гъовги вачун аварагасухъе ГӀусманаса вачӀараб мехалъ авараг вуссанила гъосдаса довехун. ГӀусманаса лъанила аварагасе гьардезе кьейила, я Аллагьасул Расул, гъосие цӀуниха, аман. Гъос гъодилан абунщинахъе довехун вуссунев вукӀанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама. Цинги хадуб уже чанго нухалъ ГӀусманаса гьарараб мехалъ аварагас кьунила гъосухъе кверги, гъосги къотӀи гьабунила гъосие, исламги босанила гъос. ГӀусманасабги гъовги аскӀоса араб мехалъ абунила, гъодагӀанги гъоб зарал гьабурав чи вукӀиналъха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жиндаго аскӀор рукӀарал асхӀабзабаде, жив чанго нухалъ ГӀусманасабаз гьараниги гъосаса довехун вуссанила, нужер цояв тӀадеги вахъун, нужеца гъосул бетӀер къотӀизе букӀин, нужеца щайила гъосул бетӀер къотӀичӀебха гьав чиясул. Гьадинацин аварагас аманги кьун танилаха жуго. Цогиги аварагас амру гьабурав вукӀана чӀвайила абун, Ибну ХатӀалил абурав чи, гьевги гьединго ислам босарав вукӀана. Ислам босарав вукӀана Мадиналдеги вачӀун гьебго Макка бахъиялде цеве. ГӀабдул-ГӀузза букӀун гъосие цӀар, ислам босе вачӀараб мехалъха. Аварагас гъосие гъобги хисун ГӀабдуллагьила цӀарги лъола. Гьав витӀула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, закат бакӀаризе цо къабилаялъухъе цадахъ гъосие хъулухъчиги витӀула цадахъ. Добе закат бакӀаризе аралъухъа. Цин цо пуланаб бакӀалде чӀаралъув, гьас абула гъов хъулухъчиясе цо цӀеги хъун, квен гьабела жив кьижила дагьаб мехалъ. Вахъараб мехалъ гъосинги расго квен жо гьабун батуларо. ТӀаде кӀанцӀун, цинги бахъун квен гьабун батичӀеб мехалъ чӀвала гъос гъов хъулухъчиха. Цинги тӀурула гъоваса. Гьединго бугелъул гъоб исламги тун капурлъизе капурлъун Маккаялде. Гьавги вукӀуна гъов шагӀирха, шигӀраби гьарулев чи. Гьединго шигӀраби гӀуцӀулев вукӀуна гьав дова Маккаялда авараг какун. Гьединго гьасул гъараваш йикӀуна кӀиго, гьелго кучӀдул ахӀулел, гьаволги гьагъадлъанго кучӀдул ахӀулев вукӀуна дора авараг какун. Гьалай кӀиего гъараваш йигоцин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьасул чӀвайила абуралха, кирав ратанги. Гьавги Зубайр ибн ГӀаввам, радияллагьу тагӀала гӀангьуас, гьагъадиланго гьаб КагӀбаялда аскӀов гьаб ханги гъолъул ккун ватула гъоваха. Гьаб ватаралъ гъовасаги вачун Зубайр ибн ГӀаввамица чӀвала гьав. Гьавги чӀвала, гъосул цоя гъаравашги чӀвала. Цин цоя гъой цо гъаравашалъе аман гьарула цогияца, гъоб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, къабул гьабула, гъолъги цинги ислам босул гьай гъаравашалъха. Цогиги гьединго амру гьабурав чӀвайила вукӀуна ХӀувайрис бину Накъидила абурав чи. Гьев аварагас амру гьабуна чӀвайила, гьевги кутакалда Маккаялда авараг вукӀа мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе, зарал гьабулев вукӀарав чи. Гьелго гӀемерал гьагъал рагӀаби жо-жо аварагасе абулев вукӀарав, гьелго шигӀраби гӀуцӀулев вукӀарав авараг какунха. ГӀаббас, радияллагьу тагӀала гӀангьу, аварагасул имгӀал, аварагасул яс ФатӀиматги Умму Кулсумги варанабада рекӀинеги гьарун, Маккаялдаса Мадинаялде рачун инаго, аварагасухъеха аварагасул ясал вачӀун хадугун, цӀазеги цӀан, гъоб бегизе варанеги ан тӀаса кӀиего яс аварагасул рортизарун лосха гьав гьалав чияс. Гьевги ГӀали асхӀабас чӀвана, радияллагьу тагӀала гӀангьуас, кквезе ккунха. Цоги Макъис бину Лабабатил абурав чи. Гьевги аварагас амру гьабуна чӀвайила, гьевги гьединго аварагасухъе исламги босун вачӀун вукӀана Мадиналдеха. Гъошив, гъосда аскӀов вукӀуна Лабабатил вац Гьишам, уже цудунго ислам босарав аварагасда цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда цадахъ. Гъазаваталда лъайчӀого нилъер рахъанго капурчилай ккун чӀван вукӀунав гьасул вацха, лъайчӀогунха. Гъодин лъайчӀогун чӀваниги аварагас цинги гъоле гъоб дият, гъов варанабиха чӀварав чиясухъ кьолел. Ансарияв вукӀуна Мадиналъул агьлу гъов жинхъан лъайчӀогун чӀварав. Гьале гьасул вац гьасухъе гьаб ислам босун вачӀарав, гьадав Макъисха, гъосие гъов варанаби кьун рукӀуна. Гъолги росун, гъолдаги разилъун росун вугун хадув балъго инегин гъов ансарияв чӀван ватулус. ЧӀвазе бегьуларелъул, сухъа, гъоб диятги босун, щибги гьаб лъайчӀогун гъазаваталда сухъан вац чӀван вукӀун усул. Гьагъадилан гъовги чӀван босун гъоб дияталъул 100 варанигун, гьединго вукӀун гъов, динги рехун тун капурлъун Маккаялде тӀурун. Гьалав чиха. Гьавги жиндирго вацгӀал. Аварагасул асхӀаб Фумайлат бин ГӀабдуллагь ал-Лайсийила абула гьас чӀвалавги кодой щвараб мехалъха. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.